Mei kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 8 khou riulou de re. Asai hei ni meic kaguayna khang, meic guayna rui thay nina bammei, khatni meic guayna rui chakhwang champouh swna bammei, aniu tuang senior doctor khat ta phungc guanglouna bam e. Meic kaguayna khang Doctor Chambo Gonmei, former Director, Health Services, Government of Manipur, khatni founder of the Rainforest Club Tamenglong ta present swloumei tuang the. Mpeyna kha thuanc ku e, sir ruina ni kummei tuang kaganv gaymei, nang rui tat gutlou kanmei tuang pary ta aniu tuang younger generation nunc khang ni ravchap dat nuh khang, kaganv tiipatlouna interaction sw khang tiiloumei ta thuanc ku the. Kumna, meic guayna ruina sir ta thayna bam tuang ni the, kum bam sinina, mbuna thay dat nuh khang khatni tiningtow kaluailou dat nuh khang sir tuang self introduction, ramh tha background kasa ta kumna reyna share lou po. Mpeyna thuanc ku e. Kumna sei tuang tingmik hei kadaw chaumei akhang ni di he. Meic gaymei khou, taw thanlou kanmei, salou kanmei tuang points khou tei, ai ni atuang lam tin khat thu sa towlou ni e. Ai tabui khou rui guang tu cho, azanc tabui cho, tabui tuang kaguay hei, kumna kaikhunc tuang lam nganvna tin khat thu raclou ni e. Kumna ai hei Dailong khou ruina lungc guang tuang the. Kumna Dailong khou puatlou tuang e. Kumna Dailong hei Tamenglong district khou the. Kumna, apu zanc ruina Luithui Gonmei tu e. Kumna apouc zanc ruina Ramguang Gonmei he. Apu hei tarey kan he. Kumna kamei apui ni tarey kan he. Kumna apui zanc ruina Sangzuanliu twna kaw e. Kumna ai le puan chammei hei, aniu hei kaguayna sai de thu, meic gay si he, meic ganv ruh tow puni. Kumna, ganv ganv padeih twmei charuk daw the. Na mi kanmei ni nai the, nowkaw bam ni nai the, kumna maek kanmei san mak ge. Ai le puan chammei kan, kamei kazanc ruina David Gonmei tu the, kumna kamei hei DC office khou bamlouna kamei hei maek kan tuang the. Kumna ai le puan chammei, abangc khoumei ruina Rangimei Gonmei tu the. Kamei hei architect swna katuang own firm, Helix Healthcare Architecture twna Delhi khou katuang own firm naina bam e. Kumna freelance journalist na bammei kaina Lungsanliu Asana Gonmei twna kamei Delhi khou ni kumna bam e. Kumna, mi tang thu mi di kam ni nai the, khat ruina USA khou milou the. Kumna khat ruina hui hei Tamenglong khou milouna ni bam the. Kumna sa ruina kabam babai thangc mi tak datmei ni nai the, kaniw zanc guayna sa di tei ni sanglang puni the. Aniu family nunc hei scattered swna bam tuang the, Tamenglong khou ni bam, kumna Imphal khou ni bammei ni nai the, kumna Delhi khou ni bammei ni nai the, kumna USA khou ni bammei ni nai the, kumna aniu hei kabam kabam baina, katang kathan baina kumna bam tuang the. Mpeyna kha thuanc ku the, sir tuang introduction ni kumna tichuina tiilou the, kumna upbringing ni gay hakna khang e twmei lwm e, meic guayna successful swna career oriented sw hak nga ni kumna bam gaymei ni tin kumna share loumei khang ta. Kummei tha, nai tuang interaction khou tei tat kaimei swna, 19s daw twn ruina sir ruina mi tuang service khou kumna gutloumei khou ta, nung bui ruina kahow kanmei ta ni, aniu tuang community khou kummei tuang service khou gutmei raumei ganv khou, tabui ruina nang lungning khou ta ni convince louna mi tuang career khou ta choose sw kan tuang twmei ta kumna kasa kumna share lou po. Ai hei school khou bammei dak khou, Delhi College Indore khou ai 12 nganv, class 9 khou 12 nganv kuloumei ganv khou hei, ai alungning khou thu UPSC exam thauna IAS officer sw ni twna ning bam tuang e. Kummei cho tiki Ravguangc tuang plan ni na khang the. Ai khui hei ni, medical entrance tuang exam ni tha zau e. Kumna babaihmei tuang, se professional babaihmei tuang ni kumna try sw e. Ai kum cho tiki medical khou hei Scheduled Tribe khou ai top list khou guang thena. Ata puanmeipu ruina apu rui samei thu as nang ai hei sw tei thu gay ra ni di he ta. Twna kumna mei ruina katiu guang tuang di he kanang the. Ai ni sw ni de twna bam tuang the ki. Mei khou tei medical entrance khou tei thu, aniu Scheduled Tribe khou pang khou, tribal mei nunc pang khou ai atuang rank hei ni kau timei thu as nzau he da. Mi tuang khou ni gut bammei nei ni kumna IAS kani tha da bam nuh di chau ne. Ning selection phang the kumna medical tuang khou hei West Bengal khou Bankura twmei tuang district khou mpeyna remote swmei tuang district the. Aniu Manipur khou tu the aniu ni Tamenglong district hei mpeyna backward kumna sai ning bammei tuang bam he. Kummei tuang bam khou tei ai hei MBBS hei cham tuang the. Kumna cham luaina na ai 1989 khou tei ruina ai service gut tuang the MPSC exam thauna. Mpeyna kha thuanc ku e sir ruina ni, kahaw kanmei tei ni ra thanlou the kumna mathang mathang swna kumna ra kai puni the. Hei khou follow up sw dammei swna 1989 khou gutlou khou ta young doctor khat swna join swlou tuang ni experience ni tin kha kumna salou pu ho. Ai ni gaymei hei valley khou rana, mainland khou rana bam tina. Ching khou hei bam luaimei kana. Christmas ganv kum khou na kha guang nana enjoy sw bam pla di he. Ram de thu kaganv gaymei hei kapaeng thak rana bam tu tim thu. Ai hei atuang posting hei, service tuang posting hei tabui khou cho tiki Hauchuang khou, PHC khou, Primary Health Centre khou pat tuang. Kumna ai khou tei join sw khang guang rap tarap khou akhang kiu ani sa thau sung tham khe ki hei dau tei DMO twna ni sa e, Chief Medical Officer ti hei. Kumna mi dau tei arana thu Pulau Pulau twna kau e. Kumna Doctor Lungphak Panmei ni. Mei ruina Doctor Lungphak LT Panmei twna kumna sanam ntau ni kapum gayna kum bam de. Kumna kamei ruina first se aniu pang khou thu, Zeliangrong pang khou thu kamei hei CMO swraimei the. Kumna kamei ruina ai joining swrap tu khou tei kamei ruina as epidemic machiang khou pat bam the, alau ganv padeih thei the. Kum thena nang thuan hei tat tho tu. Joining report tin gu ra tiki tat tho tu ra ma thuan tat tho tu ra gu thu. Ya, ai ta zi e twna sa ni ra ni. Da, ai kyo as, ai the kum de thu akhang attendant khat tilou e, nurse puni, pharmacist puni tilou e the thu. Nu di he pu kaniw sa e guay tei thu arrange pun the lung gay nang he. Kumna khumzi nganv nang ta gari khou rui sualou pun the, tang thu nang ziplouna nang thuan thau dana nang machiang khou tang tho. Sa the nang ai tat tuang the. Hei kummei tuang experience tei akhang first experience swna phay ruina hei kummei tuang num ding khou, ngau ding khou tan lana sw bammei tei akhang thu reyliangmei de hei na ni. Atei ai kani as makhang lungning khou kazauh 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 ning pat di da. Ki ta nimei tuang lungning tei thu thau reyna khou ruina medical cham bammei tuang ganv khou hei ai tau siam tammei kummei difficult areas guay hei nina kumna chuang tuang di hei na ni. Kumna aniu tuang Tamenglong district hei ni mpeyna kungmei tuang district the, kumna facility ni rau e twmei tuang hei ning a, ai as a doctor, ai final year luaina intern sw bammei da khou ai pare tu tei thu ai hei tuang subject hei community medicine hei lana na, nam nam khou tanna na, survey tanna kumna, now zauhmei tuang taanv hei kumna taanv e twna ai ni kumna ninglou tuang the. Ki practical khou taw gu pukang khou thu, chiu ho chiumei tuang ram he. Kumna, mpeyna mei khang latowmei tuang nai the. Kumna detail swna thu ai, mi tuang period khou ta ho, ram mak sini na, mei guayna ni mi tuang situation tei, hei ganv khou tuang tei ni thay bam ngai tuang di he, mpeyna ryanra e, chaeng ni, kung hak e, kumna na phay rana kumna, tanna na, kaphat ku the, kumna kai dat the, kumna kaphay tan mak ganv ni nai the, kumna machiang de Naga ching du e, mei bam khou hei, taw gu rap tu khou, side side khou hei, chaengdaeng chaengdaeng khou hei, ngaran theimei nunc ti phumhloumei tuang graveyard ta how na ni. Khoutei mei pum makhang kiu khim khim tuang nungai makmei tuang, mi diu simei tuang ni nai he. Kumna, as kum tuang chuni din gu zauc tiki mpeyna nowmei ni na bam ngai khwan the. Kumna, kaniw guay ta, zangna khat na nai da ho treat chalouna na. Ai hei, ai le taanv sammei hei, thiu duan nang tu e. Kamei hei attendant he. Ana, kamei ni taw thu retired ta ni kumna bam za de he. Ana, kamei hei mpeyna hei e. Sam kiu nurse tuang taanv ni taanv ngam, pharmacist tuang ni taanv ngam, pu lam ni thay ni. Tu tim thu akhang thu mpeyna handy sw the. Kumna, kamei le taanv sammei tuang he. Kumna na, mi tuang Naga ching khou hei, nowmei nunc ta zauclouna na, ai hei Dilon chaeng tei ta de the, hei, Lungmei chaeng, Noney chaeng rap makmei. Kumna khou khat bi chaeng nai. Hei bi thaeng twna aling twna ni sa the. Hei chaeng tei ku twna na, hei, Dilon khou kum ziulouna Tamenglong hei tang nam tuang the. Hei kummei tuang phay rui rana ta, kangang khou half pant tuang ta the tuang ni. Kummei tuang experience tei ni, mei amu ngam dalang nimei tuang experience tei, kumna first time. Ai kumna hei ganv khou tei 89 kum tei kumna start sw tuang de tuang career. Okay. Adventurous ni sw si kan he ni, fresh graduate, newly join kumna first day of work khou rui na, kummei tuang experience laa tawmei ta. Kumna ta ho more than 30 years serve swlouna bam datmei lungc khou ho up and down khatni, neihlamei ni ryanramei ni azuh ni kumna guang kan he. Kumna meic guayna rui na ni chakhwang swmei tuang taanv khat the doctor ra. Kumlana challenging sw e, sacrifice ni gay e twmei ni thay bam kan the. Kumna aniu tuang challenging khatni sacrifices tuang ta interact sw kai dat makmei khou, hei san doctor khat swna guangmei lungc khou, doctor khat swmei paan rui nang khang most rewarding swmei tuang moment kummei ramh ge the ni. Hei na thu doctor swmei khang ga han nge tang khang personally feel swmei mei tuang tina share lou. Kaling sa pi tei, akhui hei service khou darap twna, Manipur service khou, health service khou gun hei, how chuang khou tingkum khat, hian khat twna de, tingkum kanei tang chang mak ge. Kumna ai Jain Hospital khou kai bam dat nana, mei tei rui na experience khat dat di he. City khou tuang, kaniw tuang way of treatment, way of, say, kaniw dealing swmei ni. Hei kum kummei tuang hei bai tap tap de he. Kumna aniu bi thangc rui na facility mpeyna watmei tuang, infrastructure watmei ni. Kumna kummei tuang hei, mpeyna aniu khou difference hei mpeyna nai the. Kumna around 6 to 7 years hei ai Jain Hospital, hei dau de thu Jain Hospital tw na. Kumna sei dau rui na JNIMS tw tina the. Na Jain Hospital khou ai 1997 October nganv tu bamlou the. Kumna 1997 November khou rui na ai Tausiam thangc posting ta dat tuang the. Hei kummei tuang life tei zauclou pukang khou, akhang ta tawlou, atuang experience ramei de ta akhang confidence lou tawmei hei, meic san gaymei hei Jain Hospital khou taloumei ni. Akhang mpeyna lou taw e, kalam ki thu, maansei ni doctors ni rau e. Patient tu gay, doctors tu rau ni. Mpeyna challenging swmei tuang. Kumna na, meic khang confidence ni guang da tuang. Samda atuang senior nunc, doctors nunc ruina, heikum thu kum khou, na operation ganv khatni kazauh the, dialysis swmei tuang ganv khatni kazauh the, kaguayna khou tei involve sw tim thu. Maansei tamei kamna guang the, heikum nunc guay tei treat sw the, bang dawna guang the, tabui tabui swna poisoning swna guangmei guay ti hei. Mi rana deal swmei ganv nai na ni. Heikumhmei tuang khou tei, senior nunc khou ni consult swna ni kum sw de, kum sw tu, mpeyna experience lou taw hei na ni. Kum thu ai ni kakhatna na ai kumna ching thangc kumna bam da bam khan khou hei, akhang confidence guang da tuang ni. Ta mi tuang knowledge tu ruina akhang mpeyna tiilou e. Kumna ai taw siam khou, taw dau khou thu kummei tuang facility za tei mak khe ni si. OPD khou dungc ti maansei guang mak ni. Heikummei tuang hei mpeyna innocent swmei, ignorant swmei tuang lifestyle khou hei, aniu rammei nunc hei, heikummei tuang nai. Kumna na ai atuang first posting khou bam khou hei, ai zip thau mak khou hei, nui nimei thu, lau ta nimpu kaina, tei rumpu. Nang khat office khou ruina lou lou bam khou no. Ai lau tanna guang da khou ruina lou da puni hei ni di di kalou na tamei kum za ni. Kum kummei tuang, mei ni ni hang tuang ni kum nai. Hei tuang za hei, ariu the kumna ta taw siam khou bam khou, hei akhang lou taw liangmei, ai Ravguangc ta mpeyna thuanc ku e, kalam ki thu, heikumhmei tuang nam, maansei nunc tagut aluai makmei tuang ram khatni na, kaniw rammei ni kapaengc ta pam makmei ni, mpeyna deprive swmei, right to health twmei tuang khou, kaniw mpeyna deprive swmei nam mpeyna nai. So I visited more than 20, 30 villages ni on foot. Phay rui kumna tanna na, nam nam khou tat di he. Hei tei ruina akhang pialiang e. Sam kiu thu, pusang khou dungc a, anaumei guang tang khuaymei hei, zip bam nina. Mei gu kaniw thu, nam akhat khou ruina khat twmei 5 kilometers, ram thu 10 kilometers ni, khou tei, pusang khou, phay rui guang nimei kaniw khou ni kung nina. Lou dim thu akhang hei mpeyna lou tawmei hei, heikumna nam nam khou tanna, treatment swmei hei ni, akhang mpeyna, se, mei khang lou tawmei Ravguangc ta mpeyna thuanc ku e, khang ki thu, tat bam khwan sini na, Ravguangc rui pumtan tiilou the. Kummei mbat ding khou nrui rui, pading a bammei, num khou hei, nam nam khou hei, tanna na, sw bammei hei, tanna nau zauc tu bammei hei, mpeyna kung de e. Kummei cho tiki thu, mei tuang hardship face loumei tei ni, akhang mpeyna pianmei tuang khat katow e twna, gaymei khou kum salou ni. Mpeyna kha thuanc ku the sir ruina ni share sw chuyna swlou kan e. Kumna hei pang khou khang, laatowmei khatni aniu tuang audience, young generation khang ni, laatow nuhmei twmei kiu, sir ruina sam kumna OPD khou ramh ge tha tuang sub center khou taina bam e tha khou zipri bam de twmei twn ta ni. Nang ta hei kan ta lou tuang di hina nang rui khou ta kumna bam ma, kum bam ram ne thei ni nuh hina kumit ki nang ruina, godly man ramh ge tha tuang integrity ta sinna, o ai ta lou ram ni ding e twna extra efforts ni extra miles ta gutlouna kum tat gutloumei khang tei ni, meic guayna ruina ni appreciate sw hak bam kan e twna ning e. Kummei nai e twmei thay makmei twn ta doctor khat ruina kumna tat guanglouna bam khou ta ni nammei pang twn ni kaniw khang ni history ramh ge ta tha, memories kai hakmei kumlou tuang ning he twmei ta ni laatow nai bam ngai kan the twmei ni lwm the. Kumna mpeyna thun ku e. Kummei tha taw a niw katinna kha, niw dangmei zay guang tu zal khou dulang twna ai tapuan bam dau twn twna dumei ta kan he kum tha. Guang damei swna, Tamenglong tuang CMO ni swna kulou he ni district khou CMO ni daic liangmei di he. Kumna meic guay, young doctor pang ruina ni aspire swna bammei ni hei phau nu kulou ne twna kumna bammei khat the kum zaeng ruina as a CMO swna nang tuang experience ramh the Tamenglong khou ta kai lam ta katin kha kumna share lou po. Oh, head of the department twmei hei chiumei tuang thu ramh the. Kumna all the grievances, guay e aniu khou PHC naimei, sub centre naimei, heikum kummei nunc guay tuang grievances guay tei nina zausin timei thu district hospital na taramhmei na se. Kum timei thu mei tuang facilities guay ti hei zausin nimei hei twmei hei kungsi de. Aniu ruina demand sw bam sini hei wat re, hei talou bam sini na mpeyna kaganv gu re aniu tuang state khou hei. Heikumna purangloumei twmei hei Imphal thang ruina tatna lou nimei tuang lou na di the. Hui hei mpeyna sindui mpeyna ting de. Gari ni hire swmei ganv nai the. Heikumna heikummei tuang khou administration khou hei shortage of manpower ni maansei hei doctors nunc hei raumei kang khou, nurse rui raumei kang khou hei meic khang mpeyna kum tuang ni nai the. Kumna atuang seniors na taw hei pulau swna bammei ta Doctor L.T. Panmei former CMO kapumc kahak zimang sang sini thay mak khe, kalan sang sini thay mak khe. Doctor mei ra timei thu CMO ruina panna kumna ngana ni puan bam di he. Hei di kumna ai phungc mak ganv khou ni ai ni kum bammei. Tan dana zipchung chang, tan dana ngana puanmei tuang taanv ni kumna taanv the 24/7. Kumna service hei kumna tii e. Kumna marammei taw hei babaihmei district khou thu thay dam khe, thu kaniw khou gaymei hei khui tei clinical khou involve sw ram mak ge, gaymei hei. Kumna aniu thu kumna sei rau timei thu administration tuang ramh ma clinical tuang bining kumna zausin de hina. Kum timei thu double burden hei aniu head of the department swna bammei aniu tuang Tamenglong district kummei ram de thu ching tuang district babaihmei khou ni, Senapati, Ukhrul khou ni, kaniw khou ni kumna khang e. Kumna heikumna bammei hei aniu mei lungning khou as tabui dau ruina heikumna gay thau puni chuni twmei hei ni mei lungning khou ni mpeyna ni khat e. Kumna ai ni che hei kage nai the, hei tiilou ni di the. Kumna na ambulance mak khe, ambulance tiilou ho. Ramhmei tu the thu hei tuang surgeon mak khe na, gynecologist mak khe na, hei ngana puanmei ganv nai the, hei kading kading khou Imphal khou ta khang ni kung the. Kumna aniu thu blood bank ni mak khatni si mak ram thu hei tii ni de he twna ai hidat hidat hidatna sw bam tuang the. Kumna aniu tuang additional kha director Imphal khou state tuang ni kamei ruina heikummei tuang guay public health guay ni sinna timei thu ai kai ti de thu, as Doctor Changbo nanggi che khakta ngaire aigi almirah se na kumna mei na kio kum chang kumna ni sa bam tuang the. Ai ni himak tu ram e. Kumna ai ni atun tanmei he. Kumna ai nai nuhmei kan ni nai de. DC khou ni nai the, district administration tuang help ni la de. Kumna na ai zaeng khat kumna tanna bammei tuang ganv khou hei pusang hei thu tana nuh mak ge twmei hei alungning khou hei kumna louna na ai Porompat khou Jain Hospital khou bammei dau hei every Saturday casualty tei emergency tuang bed tei ni hei tei zay rui padik na mei tuang nang khat tuang sofa kummei tei ni hei tei question tei lou parap ta kan ni de ho. Zei rou ni na. Kumna dam khou sini zei rou na, dam mak ge de na. Kaidau de thu rih tuang issue pey ni ni na gay e. Kum din thu every Saturday hei sw khou, sw than khou twna ai motivate swna doctors nunc bam gaymei nunc ta. Aniu every Saturday sw than tan tan nau tuang the. Aniu sweeper hei kanei na din na Jain Hospital khou. Kum thu aniu sweeper kanei na tei rui na ngam mak khe na, aniu meic guayna kariuna na. Kumna casualty hei sw than thik theng kum sw bam tuang the. Mei tuang hei, ai tuang thanmei ta lou ni na, thanmei ta khou e, pusang twmei thu than ni de. Hygienic sw ni de ni, sanitation hei nai ni de twmei tuang khou hei. Ai tanna ai, aniu tuang district hospital Tamenglong khou ni, bammei ganv khou, zausinna bammei ganv khou hei, pusang hei sw than thiak thiak tan tanna louna dedicate sw gay ning e, mi ta ni support sw gay e. Atuang staff nunc, doctors nunc, nurse nunc ni, kaniw gayna lungning gutna support swlou e, kumna DC hei, kamei hei guang hei, taw hei, aniu tuang governor tuang secretary swna bammei commissioner Suman Singh ni, kamei hei, ai taanv bammei ti hei, kakhang kiu thu laatowmei tuang hou nai mza the. Kumna, ai taanv chang a taanv man tu ni kum tu cho ta kamei zip chung hei, pusang khou patmei za e. Pat nana, ai hei taanv taanv bammei ta how ra lammei thu. Kamei amuh da ngam mak khe na. Kumna sailuan hei, ai atuang, ai retirement tuang tingmei khou tei, next day kumna thau da khou aniu farewell tuang program sw na. Kumna, kata kau mak ge. Ai retire swna staff nunc rui na farewell tii nina bam the na, sam khang, kummei tei thu ai ni guang puni. Na kamei ni kum sa tuang ne. Na kamei ni guang chang he. Guang nana kamei rui na, ai latkaeng khat kanei kha, ai mi salou ni e twna kamei ding thau salou the. Kahow khou rui luaimei nganv atuang life, kamei rui na ai taanv bammei tuang guay tuang pary tei kamei rui na raclou ngam pary na, ai, na, ai ni raw ta kani mak khe, sa ta kani mak khe ni. Kum cho ki kamei rui thaylouna atuang weakness ni kamei thaylou the. Kumna atuang strong points guay tei ni thaylou the. Kumna kamei hei DC swna khui bammei bu chakiu ni de na. Kum cho ki kamei rui na zauna talna bammei tuang, arui na tamna sw bammei tuang guay tei kamei hei pialou mi za e na. Atu thay mak khe ta kamei hei kum bam puni mei tei ni. Tei thu aniu thu kata hou ping chang a khui kamei DC sw bang sw ma strict sw na ni. Kumna bam tuang de. Kumna kamei performance, every individual performance ti hei kamei zau de na ni. Kumna all the head of the departments tuang, kaniw tuang performance tei ni kumna zau na ni. Kumna kamei hei mei ta sa thuanna meic gaymei hu khou ai rui na mpeyna dedicate swna kumna kamei DC sw bam ngang khou, hei Doctor Chambo hei kamei CMO khat swna mpeyna dedicate swna kumna talou e twmei hei meic gaymei khou motivate swlou kan e na. Hei tuang farewell tuang speech khat rui. Kumna ai ni kamei kum sa bam pla ge na ni ning tuang di da. Hei tu kumna kamei ni kumna salou bam khwan the. Kumna ai ni sa khang thu mpeyna na e, points mpeyna na gay de. Hei tu sa gay nang kan tini, amuh da ngam gay da pun the. Mpeyna khat thuanc ku the. Kumna sir na, sir lu nu thay gay ram ge ni, aniu ho ngau ge tini doctor ni tat ge, aniu rammei kum lana, aniu tuang local medicines ni na gay di mo. Kummei tiki ho nang zan, sir zan Doctor Chambo, Doctor Chambo ho alau ni kan thau ni mei guayna rui thayna bam tuang hei na, hei ta ramh kha ho nai na hei ta tuang e da, hei da ru khou tau sir rui sa kanmei ta, nang tuang silent sacrifices guayna ta, nang rui na ho nang lung ningthanna taloumei ta, mansei rui thayloumei ta bother sw mak bam sini ho, aniu tuang Deputy Commissioner khat ni kamei tuang District Magistrate kum kha zauclouna, nang ruina unexpected sw liangmei nung, nang rana nang tuang pri ramei suang kummei ganv khat ruina guang raclou dat kanmei tei ni, mansei azuh tuang panty ni inspire swlou kan e twmei ni lwm e. Kumna mpeyna khat thuanc ku the dedicate swna kumna taloumei khang ta. Kumna sir ruina ni share sw kanmei khou ta mpeyna director khang na che hi ga e twna ni kumna salou kan e. Hei guayna tei ni nang tuang period khou tei ni gaymei azuh ni laa taw bam khang e. Kumlana nang rui tat gutloumei ta, nang ta follow up sw dammei leaders nunc guay ruina ni kumna tat gutna aniu tuang district tuang hospital ram ge tha hei line tu ni gayna bam e twmei tei ni kumna add swlou ta ni the. Hei ru khou CMO khat swna director khang che ti bam khou tei na, nang ni director khat swna ni phungclou de he ni. Hei tuang experience hei kumna bo twmei tei ni kin kha share lou da pu district khou na kha head sw bam ni gay si hei kumna ki state tuang sw dammei ganv tuang ni experience ni kumna salou da pu. Hei kum the, chang chang, aniu guayna thay khang ki nai. Aniu hei the performance of the state ni, aniu tuang ram gay, ram ti tu, aniu hei low performance, high performance, good performance hei, it depends on the state khou nai bammei tuang districts guay tuang e na. Mei zaeng khou ruina, head of the department of the state khou, health khou gu dam kang khou hei, directors na gu dam kang, I have to look after all the districts. 16 districts ti hei, ai zauc sin de hei na ni. Mei khou hei, khou hei mansei doctors rau the, khui nurse nai rau the, hei pusang kage nai the, kana che kummei ni kai the ni, complaints ni kai the, kumna busuna kum bam khou ta transfer lou tu cho, heikumhmei bam khou lou nimei tuang tiki, ai tu heikumhmei tuang area khou rui tiki tu cho, aniu tuang mentality hei, mpeyna, bayna, rey khou, plan nsam mak ge, ai sai dau, ai ruina director phung bammei, ram de tu atuang predecessors nunc, gaanvsaekc nunc phung bammei ni kaniw ni, kumna face sw kan e na ning e, all the difficulties. Ki rey khou, directors na bangaimei nunc thu, doctors nunc ni rau de, tang khou pusang kaniw tumei ni rau de kaniw ni. Kaniw hei mpeyna government ruina importance tina. Kumna budget khou puni, sendui khou puni, ta nimei tuang khou puni, priority hei health sector khou tiilou na. Ki, tingkum hei ku khit, ku khit, kai khit, kai khit tiki health tuang sector tuang budget hei rau khit, rau khit, rau khit kai kam tuang ni. Ki thu program hei thu gay ku tuang. Kumna khou thu, most of the, say, CMOs puni, MO in charge puni, doctors, ASHAs nunc ta hei, National Health Mission khou bammei ASHAs nunc puni, than khe social welfare khou Anganwadi nunc tha. Kaniw khou pian makmei tuang azuh hei, kaniw hei sauriu hei na ni. Kumta aniu hei, pu hei mak khe tu, pu hei kaganv chana gu mak ge na. Rey khou thu, padik, padik gu na de. Free khou ruina, pu hei tina bammei hei. Tau hei, mansei nunc anawmei ni, meiranmei kummei ni, mainland khou kummei ni, anaw ranha hangmei ni, na ram mak ge. Ki thu, pu tiimei thu, tichuina ti e, hei ganv khou tei. Ki thu, ntaw ganv khou thu, mei hei ntaw nganv hei, as pu hei, expire zai kani thu, pu hei, taw nganvna guang mak kum tuang sini tum tuang hei. Ante thu state khou ni syan mak ge tu the. Kumna, heikumhmei tuang district rui, heikumhmei tuang bam khou ruina, kaniw ruina, utilization certificate tii mak zaeng khou ruina, heikumna tii mak tuang e, heikum e, reason le kazauh, kazauh, kazauh nai ri dim thu aniu khang headache thu gaymei he. Ntaw, ntaw tuang zuk tuang khou tu ni. Kumna hei ti hei management swmei hei chiumei tuang ram he. Very difficult. We get lot of criticism ni. Kumna masei nunc guay rui ni khanmei ni na gay e. Kumna masei na pian makmei ni na gay the. Then there's another thing which I sa nimei ge ki ai sei hei sa nimei tho. Mi tuang trend hei, aniu tuang political leaders nunc ruina support sw thu kai tu. Instead of that, katinna kha mistake nai tei thu nang ta lagan pan he. Twmei za kummei ni. Mei thu thu, nang ta action lou pun the twmei kummei. Mpeyna kaniw latsa tei ni, nuh gaymei tuang latsa hei samei rau ni se. Kumna aniu ti hei pressure hei, pressure na katina sw bammei tuang nai thena. Tiilou tini, aniu tuang doctors nunc, nurse nunc, rey khou kumna ni, kaniw hei lungc gutmei hei, zau hei ni. Tena kha rau mai the, aniu hei. Syan dui khou rana, katin kha, aniu tuang mindset khou lou hina ni. Ai lungc gay the luai the, ai syan sing gay the luai the, twmei tuang zau hei gaymei hei na. Kum thu taanv taanv khou sini na, aniu khou hei kungmei tuang azu ariu e, maansei difficult people ni, deal sw khang. Kum bammei lungc khou hei. Aniu tuang sa khou kaniw rui sa the, aniu ho national workers the, aniu ho, heikummei tuang social organizations the, aniu kum khou health camp sw puni, heikum khou tournament, football tournament nai, kum khou basketball tuang nai, kum kum tuang nai twna, aniu khang syan khou rou twna kum padik ne. Heikummei hei akhangmei, as a director of health services ni. Kum e na. Da aniu bangc khou thu, director swna thu powerless de. Hei thu, karuh khou sin mung gaymei commissioner nai de, commissioner rule khou, minister ni nai bam tuang the. Tau thu president's rule khou, atuang ganv khou thu president's rule tim thu, commissioner ka governor. Na governor na nuh the tu the nuh hei ni, nuh mak the nuh mak khe. Heikum tuang ni nai the, kumna commissioner na ni zauc na na, hei tu nuh mak khe tu the, tu kumna kak ra ti the. Kumna, heikummei tuang, mpeyna nai, kumna political pressure rui na aniu ta ti ku o, hei kum o bam sini na. Mei tei guang tang makmei tuang, azu pian makmei tuang public nunc khou ni nai kan e. Kumna aniu ching khou bammei tuang, CMO nunc ni, tau thu kaniw ni mpeyna kung thu kung sina tana bam tuang the. Hei tuang hei difference ta tei tina kha, hei kumna sa taw bam tuang de. Mpeyna kha thuanc ku e. Sir rui na kummei tuang position khou bammei tei kumna higher the position responsibility ni buna guang kan the. Kumna mansei pang rui na ni thay tanglou mak bam nuh the, nang rui tanlou nina bam nina thu ni, karuh twn rui kai mak ge the ni nuh makmei naimei khou ta ni. Meic guayna rui ni mbuna gen talou pung e twna lwm e. Hei ru khou aniu health khatni education khang swna thu meic kaguayna rui na ni nuhmei kam ho lungning thanna, lungning sing khou rui talou nimei khatni support swlou nimei naina swlou e the ni taw gayna bam khou rui ni gay ran pung e twmei ta meic guayna ta ni kumna appeal swlou ta ni the. Kum e tha, taw anei hei tuang line khou ram ge tha sir rui na tat guanglou kanmei tuang ruan azu ni ra kailou kan the. Kumna ta young doctor khat swna aspiring sw bam tei na young doctor khat sw the. Kumlana 30 years tat guang dam khou district tuang ni head swlou da the, kumna state tuang ni ni. Ku nimei lang ho nang tuang career khou ho kulou di he twna kum sa na kai pla khe twna ni kumna ning the. Kumna ta ho as a retired khat swna kumna bam dana bam tuang the. Hei khou, hei san tat guangmei tuang ai sw nina bammei tuang spirit le, kumna hei guayna tuang experience le phung dana bammei ho, the way nang life ta view sw dammei thing tuang perspective ni bai bam khou nge twna lwm e. Hei ta, katin kha kumna share swlou pu aniu tuang younger generation khang ni ni. Aniu hei maansei khat swna lungc bammei zaeng khou rui na, aniu tuang mindset hei, ntaw taw tuang sw bammei tuang le twna, kalaimei ta kahaw e. Ntaw hei youth nunc guay sam kiu younger generation, younger doctors ta padammei ni, doctors kathan, kathan, kathan padammei alala nunc mpeyna na gay ni. They need to have that kind of conviction ni. Conviction khat naina, ai ta ni de, extra mile ta gu ni de twmei tuang lungning za hei naimei ta kahaw e. Ki thu, ai taanc tang tiki, ai taanc da khang daga mak he twna kumna lay thuak ta kamei za hei, tanoina, mei tuang lifestyle hei, aniu taw hei medical tuang ho, it's a noble profession. It's not a business profession. Ta se, kaling sapui the tho. Kumna, thau reyna khou ruina, hypocrites swna, kummei ruina saloumei tuang de na. Ni. Kumna katuang, mei tuang oath aniu loutangmei tuang di he. Mei tuang oath tei maansei follow sw mak ge na se. Kumna kaling swna sam kang khou hei, sandui ni kage nai ni. But we should not give priority to money, but to take care of the patients. Anaumei ta zaucloumei ni, mi hei thukling e. Kumna, kaniw kai ruina syan tingam puni, tingam mak puni, life saving de na, aniu tuang taanv tho. Mei zaeng khou ruina, aniu tuang, se, thau dammei doctors, nurses, all the technicians thay mak khe, paramedical staff thay mak khe, kaniw guay nina, kathau kathau tei, sincerely, with commitment and dedication ni, taanv taanvmei ta kahaw e. Kum bukang khou aniu kandih hei dai thau ni. Taw e thu, tabui sw bo tiki, kai talou pun he. Ni, kai talou nana, mi tei maintenance khang khat simei khe. Hei thang khou, aniu khang difficult area khou bammei tu, na ching khou bammei tu the. Kum de thu same, se, kind of allowance ni, se, Imphal khou phang bammei, valley khou phang bammei, nunc tei le, ching khou bammei thu bai ni cho. Kum ta, and, mei khang hei difficult area allowance hei, tigay mai o tu pi tuang e da. Ha kumna slow e tu de tu ni, masei ni, tausiam thang posting ta tho, tamei thang ta tho du the ni, tani mini nai pun de. Hei kum bam khwan sini na, government tuang policy di hei na. Aniu thu, aniu masei swm thu, anaumei nunc ta siamrui swmei hei, Ravguangc ta siamrui swmei e. Twmei hei, taw bammei doctors nunc guay, nurse nunc guay ruina thaylou khang kage nai e. Tw pla re. Kumna aniu ruina taanv bammei hei, atuang profit khang ram, maansei tuang, seva swna na maansei nunc ta tei, tigaylou datmei ta tei. Hei tei ruina thukdingmei di hei aniu tuang taanv hei. Kum zaeng khou ruina, guay, gay gaymei, sam gaymei, ni. Nac nunc na gay tim thu school gaymei khou tiku ni the, tabui sw ni the ni. Kum de thu syan the, kummei the thu, guang ni cho twmei tuang hei kazauh kazauh kathiak kathiak khou ni palou bammei ni peyna na gay e. Kum cho ki thu, since it is a noble profession, out of all the professions ni, maansei ta kanmei twmei hei thukdingmei na. Mi zaeng khou ruina, taw hei, junior doctors nunc guay ta khou, advice lou nimei, appeals lou nimei thu, nangniw hei compassion nai o. You have love and care for the patient ni. Mi hei, aniu hei, swlou ni de. Kum bukang khou Ravguangc ruina suaihiam ni, buna tiilou pun de. Aniu tuang, motive, selfish motive tei thu, ganv kai kalou khou. Aniu tuang ego tei ganv kai kalou khou. Ai ruina CMO the, ai ruina director the twmei tuang ego tei ganv kai kalou khou. Kumna na aniu ruina, aniu tuang candidate thau khang, na meic guayna hei pumh gay, za gayna, lungh khang hei, karam ranna karam khou, extra mile ta gu khou twmei hei, ai thu kumna, young generation nunc khou, young doctors nunc khou kumna salou ni. Peyna kha thuanc ku the sir na nang tuang advice lungning sing twn rui khatni nang experience lou tangmei tei ni, kumna raloumei ta meic guayna khang ni laatow pung the khatni, hei tuang dedication khou tei ni mbuna tat gut pung the. Meic guayna doctor sw ni tw e thu, parents pressure khou rui sw bam ki ni nai bam nuh e kummei ki thu, kaniw ni hei tuang novel twna kaw bammei kalam khat thu nai twna kaw bam tuang hina ni. Kumna, tat gutmei tei kaniw ni kaniw lungning sing twn rui serve sw ni na tat gut bam pung the. Hei ta first place khou nang sw ni na tat gutloumei tei kum everyday remind sw dana ni. Kumna tat gut re tw thei ni, gay ra nimei ni nai na khang the twmei tei ni kumna salou ni the. Mei ta nai hei tuang line lang khou thu kumna bangclou khou. Kumna sir na ni taw a, Rainforest Club twna kumna found swlouna gay hak nga aniu tuang Tamenglong District khou ni tat kaina bam the. Kumna asei kumna Amur Falcon ta conserve swmei khou ni 10 years ni tang the ni. Kum ni e. Kummei tu tha hei ta bui tuang baihmei line azuh ni nai di na ni hei lung khou medical khou rui ra mei thei hei tuang health khou rui na rainforest na bui tuang khou rui kahaw kan tuang twmei ta tina kumna share lou po. Kumna na bui bui activities tat kai bam bo twmei ni kumna salou po. Hei sa makmei ta khou ni. Ai katin ka haplou ni. Health bi thang khou tei. Ai thu environmentalist swna kum bammei ai medical field khou bam khou rui na guang tuang di na. Kum chu ki thu ai kham na mak khou ai appeal swlou da ni e. Aniu tuang doctors nunc guay, nurse nunc guay thay mak khe. Paramedical staff nunc guay thay mak khe ni. Hei medical field khou bam nunc guay khou government rui na heikumhmei khou posting taro twmei khou bam khou tei taro ni. Ka talou tina kaniw tuang nam khou bammei nunc tei tei gutanglouna na, zauclouna na, study swna, research swna na ni, kasiam thauna na, gay khang tei sw khou tiki thu, khui tei thu kungmei tuang bam tiki ai thu Imphal khou bam ni de na, mei saengmei daihmei minister khou pu the thay mak khe, thau thau khou ni thay mak khe syan tina, rang khat posting duh thangc ta ni makmei zau tei thu swlou pu rio twmei hei. Ai hei e, haplou da ni e, salou da ni e, sam ki thu, wherever you are given posting ni, transfer posting ti bammei bam khou tei lungning kunna nang rui chuina swlou tiu, tan chuina talou tiu, aliu riu, phay rui ta nimei tuang nai the ni ta riu ni, taanv gunmei tei lungning gunna, nzianmei tuang lungning naina taanv na ki thu, ai thu kummei duhmei tuang tau siam ta, posting bam ni mak ge, kum ta bam ni mak ge, Tamenglong tuang khou chaeng pum rui si lou ta ni mak ge twna bammei hei, teina na gay. Kum zaeng khou heikummei tuang lungning tei nailou pu rio twna salou ni e. Ai thu khui rui na Tamenglong khou rui na tau siam ta bammei zaeng na nai talou tuang ne. Ai nam tiram khou zilou the. Phay rui rana de ta bammei. Heikumna phay rui rana tana na mbat ding khou ta re. Ai rui na kuna na nam nam khou tanmei khou sinina aniu ruang la thay makmei ni nai the. Ai rui na aliang la chu ti aliang la thay makmei ni nai. Heikummei ni nai de. Kummei zaeng khou rui na taloumei bam khou tei thu aniu experience khat swna awareness hei tichui ri rui na tina, khatnina zauc sinmei kan khou hei, zauc ni zauc chuina, kummei nam hei ryanra hak kaning ni twmei tuang lungning tei patna na, zauclou pu, talou pu twmei tuang latkaeng hei ai haplou nimei tuang the. Rainforest Club ta tina salou. Rainforest Club Tamenglong hei 2015, 14 kum tei, 14 kum tei rui di hei, ling sapui tei thu form swmei ni. Kumna active swna taanv thaumei 2015 khou ni taanv thau the. Kumna 2015 khou hei Amur Falcon Dance Festival twna reymei awareness tei ni. Kumna hei aniu tuang indoor stadium khou tei ni, Tamenglong tuang khou kahouhlou kan tuang e. Kum cho ki thu, hei hu khou hei aniu like-minded people kariuna na, 2012 kum tei aniu rui na Tamenglong Go Green twna aniu hei se environment khou, thauna aniu hei dui nkau tim tho Tamenglong hei. Kumna Godai but khou rui na dui hei aniu lau bammei tuang de na. Kumzaeng Godai but ti hei save sw na, Save Godai twna aniu hei like-minded nunc hei kahouna na, DC, district tuang administration, DC le kazauhna na, khatnina PHED department, Khatni na hei tuang the police tuang department ni thaymei the. Akumna department kaguayna kariuna na. Akumna even Assam Rifles nganvna kariuna na, taanv taanv kariuna na, mi hei Gadai but khou tei, 2012 kum tei more than 10,000 plants ni, saplings kaniw hei chingbut khou ni dinglou the, town khou ni dinglou gaylou tuang the. Kumna nam daeng daeng gay, hei headquarter daeng daeng guay khou ni kumna hei ganv khou tei massive tree plantation takei kan tuang e. Kumna ai ruina sa nimei thu, ai 1994 kum tu rui di the. Ai wildlife activist swna, ramhmei tu di thu, environmentalist swna, ai guangmei hei. Samei kiu ai taw taw, aniu pammei nunc guay hei katang katang ban hei thu tang lam kan hei taw tha ni. Mak kanmei di nai the. Ai kum cho ki hei ganv khou tei, aniu ruina taw hei, ai Imphal khou medical officer swna, Jain Hospital khou bam ganv khou hei. Ai, kumna lairik ni ani kathay tan e. Hei tuang, se, nature tuang, environment tuang lam khou, tabui tuang lam khou hei. Ani thareina khou ruina interest laina. Ata puanmeipu ni katuang office khou, kumna thingbang hei ling de ramei na. Anda ai ni, as kamei, kumna taanv bammei hei khou hang ning e twmei hei, akhang lou tawmei tuang ai tuang ni. Kum thena ai ni, meic ganv khou tei 1994 kum tei Hornbill Society twna linglou tuang the. Kumna taw taw hei, special secretary swna bammei khatni Tamenglong, Ukhrul khou, ram de do, Kangpokpi khou, DC swloumei pui Zuringla Kenggu tu e. Kumna, kamei ruina, aniu tuang Hornbill Society tuang secretary swlou. It's a kind of this thing, non-profit making organization de. Kumna aniu maram ram khou rui fund louna tabui swna ni sw ni sw thay ma. Sw ni sw bammei tuang ni ram e. Hei tu just, aniu ruina, lpa ru chui, muina kakha panna na, thingbang lingna na, kumna, taw hei, Imphal khou Nagaram tuang area guay tini the, hei Nakalong, Tarung, kaniw biat thangc guay tini, ta Gulmohar thau bam gay ta, aniu rui linglou gay tuang the ni. Kumna, mei tuang khou tei ruina thauna na, aniu hei, tam ma, 1997 khou tei thu, ai thu, transfer ta de hina ni. Kum thu aniu hei kariu mei hei raumei he. Kum cho ki, I have to fight. Ni. Twna mei lungning khou ning nana, for a sustainable environment, I need to fight twna. Ai hei alungning khou guna, ai tausim khou ni tat nana awareness lou te. Rengke kilung khou gum kang khou, raeng hei, he, raeng kiak twmei na e. Kumna raeng dai twmei hei, Great Indian Pied Hornbill twna ni kau ni. Hei kum tei raeng dai the hei tw rui. Kumna raeng kiak thiam ni na e na. Kanganvna na bam ngai tuang de. Aniu rui kap tu bam ngai thu. Kum thena rengke kilung khou tei guna na, ai zaengna khat, na nai ziulouna awareness tiilou na. Hei tang thu, hei, nam nam khou ai health check up tuang ta re tw tei thu, kaniw khou environment tuang lam hei nina kum awareness ti tat bam tuang the. Kumna na kui, Tamenglong khou guang da khou hei, ai MO swna district hospital khou, bam makmei hu khou sa khou, bammei ganv khou ni the. Hei ganv khou tei Sajad Hassan rui ni, Assistant Commissioner ni, DC ni twna bam khwan e. Kum bam khou tei, hei dau tei Pu Ravgaysin, kamei ruina, kamei ni mak kan the. Kumna RK Ravgaysin twna meic gaymei rui thay bam de the. Kamei CEO swlouna ni mak kan tuang the, kumna kamei ni kata ni kau the. Kumna Pou Dichamang, former DC ni, le Assistant Commissioner, Sajad Hassan, kamei ni, kham khou thu kamei ni DC ni swlou da kan de. Kum cho thu kamei bammei tuang ganv khou tei bazar set khui hei rey khou na bam tei ta rau ganv kaning la. Hei tuang bazar set khou tei aniu World Environment Day hei observe sw de the. Hei tei that was in 2000 zangai khou the na, 2001 hei zangai khou tei heikumna swlou khwan e. Kumna mathang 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 ai nam nam khou tanna kumna awareness hei thu kumna sw bam tuang the, ta observe mei rana sw ngam khe na ni. Kumna without the cooperation of the forest department, without the cooperation of district administration, it's very difficult. Kum zaeng khou rui na forest department le na tie up swna thau sai tu kan DFO guangna cho twna I'm very curious ni. Ai kumna sw guang mak kang khou hei pu twna ai thu kum sa the. Sa ra ni achai twna ni sa the ke, Huri Gonmei ni, kamei hei tau bammei, kamei hei DFO swna guang de tuang. Kumna hei ganv khou tei as aniu mei guayna rang khat World Environment Day 2012 kum thu chuchuina sw kho. 2011 khou tei ni sw bam di hei da. Kumna 2012 kum tei kala ta sa kum tei kumna ni, the mass hei tuang plantation tei kum kahouna mathang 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 every year observe swna kumna guang the. Kum thu Arthur ruina DC sw bammei ganv khou tei kamei nina taanv bam ta how lam thu, mei ruina, as Doctor Chambo, why not we have one kind of club, say, in regard to environment and things like that. Sir, yes, we have been fighting for a sustainable environment for a long time, and I wished we had a sort of club and all. Then you name one club, you find it. Twna kumna kakhanna kumna kazau kazau kaza hei ning pat the. Kumna khang khou thu, kum tei thu Rainforest Club Tamenglong tu khou twna Rainforest Club hei kumna phoulouna na, maansei nunc sa nunc ta kau the, thau thau environment khou interest namei nai so twna kumna zazana kumna kauna na, Mordecai hei mpeyna environment khou wildlife activist na bam khwan the na. Kumna kata kumna ai ramhiam mang ta ni kau the. Kumna khat ta ni khat ta ni kumna azau zauzian lungc ta ni thay mak khe. Kumna maansei kai si e. Kumna kadai swna EU members nunc guay ti hei kaniw ti hei kauna na, khoutei kaganv gay rui na president bam khwan the. Nang ni kazauh mak tu nuh mak khe, twna mei ni kazauhlouna aniu hei form sw tuang the na ni. Ani thu Rainforest Club form sw khou twna kumna, kauna na khoutei thau thau cho maansei ni na gay de, Siblak ni thay mak khe, Solomon ni thay mak khe, kumna Nathaniel ni thay mak khe, kumna guayna kariuna aniu hei mi tuang Rainforest Club hei form swlou tuang the. Kumna aniu tuang main objective thu aniu ho se non-profitable organization khat swna, kumna aniu hei taanv guangmei tuang the. Kumna na we buy even those animals, num tuang khouringh guangpui tei thu, zuan riuna ni sa khang thay bang tu hei na. As heikumhmei tei nim guangloumei, kumhmei tei nai tei thu aniu tuang own pocket khou rui na, lou patna na, liuna na, mei tei katuang pala dat, release swlou dat. Kumna sw guang tuang the. Kumna kumhmei nai tu tei ta aniu ni phone khou rui na, ta thu mobile nai ting thu. Mei tei rui na kumna swna na, khouringh kai si, nimna na ni kumna palou tuang the. Ai kumna mpeyna thuk e, kumna hei Nehemiah rui na ni mpeyna advice tiilou e. Mei ni na, kumna as a part of the Rainforest Club, Nehemiah Panmei ni the, Khauna ni the, kumna ta thau thau cho, maansei gay si de, adin kaniw, athui kaniw. Maansei gay kaniw zanc guayna pang ngam mak sini, aniu tuang club hei, tau nganvmei khou, talou bammei ti hei, thaylouna na, some 3 years back, aniu Wildlife Week celebration sw bam puni, mei tuang aniu khou, aniu ti, club khang ni, award ni tiilou e, state ruina ni acknowledge lou the, state level khou ni swlou the. Kumna, seiluan hei ni nia, Guardians of Himalayas twna Dehradun khou, hei, kaniw ruina, Rainforest Club, Tamenglong ti hei, the first recipient ni, salou khou, mei tuang environment tuang khou, conservation tuang lam khou, tana bam tuang khou hei. Because we, us, aniu ta profit making tuang kind of organization rammei na, kumna aniu hei kat pana na, kata kata nai bam sini na, aniu kat pana taanv bammei tuang activities guay tei, thaylou e, kumna na, maansei nunc guay ruina ni recommend swlou bammei ni na bam tina khang e. Kumna seiluan hei 16 November 2025 khou, award hei tiilou tuang the, kumna ai apum kahak hei guayna laalou tuang the, mei tuang award tei ni na. Kumna being a founder member of this Rainforest Club ni, kumna, gutanglouna hei, mei tuang award tei laalou tuang e. Kumna tau nganvna aniu kumna taanv kaina bam de. Lou nung tei ni ta kan de, group sak tho. Because we are dealing with not only with this Amur Falcon tagging swna, sw bammei tuang a rammei na. Ti thu, khuaypina tuang kiu ni, conservation khang ni tanna aniu karam the, kum cho e. Tau even the heritage nam nam tuang na bammei, tau hei Thaluan tuang cave ni, tau, khou hei Mount Kisa ni, kacha khou twna aniu sa ning cho. Kum kummei tuang guay tei aniu preserve sw ni de twna, aniu ho sw bammei tuang the. Hei kumna hei tuang message ni guayna khou, aniu kumna spread swna ni kum tuang the. Okay, mpeyna kha thuan ku e, sir na ni, kahaw kanmei ta ni. Kumna, meic guayna formally swna ho Rainforest Club rui kahaw e, thay gay e. Kummei tiki, kahu twna ni taanv chuyna taanv ngulou ta ni thuan ku the. Kumna, tau na ramhmei ni gay ranv ranvna kup ni the khatni aniu tuang younger generation khou ni zang zang a kaniw khou ni rim gulou e tw e the ni. Hei a kaganv ni la mai the khatni la ni lana bam ni the kalam thu aniu hill district khou ramh ka the indigenous tribe khat swna lungc guangmei zaeng rui. Aniu khou, economic bik ta ni meic guayna challenging ni sw gay the. Kumna na khat ta ni group khou ni kumna chat ni kumna sw bam gaymei ta ni howlou e. Aniu, preserve swna wildlife pang ta ramh ge tha, tau ruina na pang nai bam guay preserve swna bammei ni gay hak de kummei tiki aniu lungcsimei pang khang ho, tu khang zang khang makmei ganv khou hei tei ruina ni kumna he nang khat rui sa twna kum sw bam tuang group khat ni chat nai na ni. Ntim ho aniu pupouc dau twna kum guangmei tuang kasak ta ni nai tim ho hei tia completely safe sw khang hei thu, tau tau swna kung bam sini na thu kathay ni thu how patna bam he twmei ta kumna salou ni the. Kumna recently aniu Amur Falcon tuang 10 years tang tuang run nailou kanmei khou ta paklou kanmei guay si ho kaniw ni khuaypna ho kap da bam pla khe twna ning e. Kap nang si kaniw kha guilty khat ta ho nai kan puni he na ni. Kumna, hei gaymei tuang khou hei khatni hei na ramhmei heritage ramh the conserve kumna sw tana bammei kaguayna ta ni thukna tat gut kan, tat gutmei ni sw kan ni tho kumna meic guayna ni kaniw ruina activities zu lang patlouna bam e. Hei ta ni meic guayna cooperate swlou bam khou cooperate sw chuyna sw da kho twna kumna salou ni the. Kummei tha, tau ho nai tuang question hei kumna luai kaimei swna sir ta doctor khat the khatni director of Rainforest Club na meic guayna rui thayna bam gay the. Kum bam sini na ho tau e kaganv tatmei theilayna, after 30 to 40 years khou tabui thiak khou ruina nang ta ningtowlou e tw tha gay liang ni bo. As a doctor khou ningtowna bam ni the kummei tiki, kummei hei doctor ni kummei tiki kummei mansei ding e twna nang rui kum ningtowlou tha gay ni twmei ta just nang tuang imagination ga ni. Hei ti thu sa ta khang thay dum ki ta. Mi rana mi ta ni sa thon mak khang ni mak ge ni. Ti thu, yeah, he was a very simple, humble person. Ai thu ma guay e twna, salou o tw bam khang ni rammei ni. Hei thu, mansei nunc rui na thayloumei tei kaniw lungning khou naimei tei di hei da. Kum thena, ai rui na salou du nimei thu, let us not destroy what God has created ni. Let us preserve, let us conserve ni. Heikumna aniu mansei ni khouringh nunc ni simei rammei ni. Ni, Ravguangc rui gay the, damcloumei guay tei gay the, gay the, gay the na damcloumei tei. Aniu guayna example gaymei swna ni, heikumna bam kho twmei tuang hei, kumna salou ni e, ai lak khatna kha hei khuaipina tuang lam khou salou nimei. Na khat luan tei ni ai ni sa ni salou kan e. Kum cho tiki thu, ai na appeal swdat swdatna aniu tuang club rui na ni, babaihmei tuang CSOs nunc rui ni, public nunc rui ni salou bammei kiu thu, aniu pupouc ganv khou hei, aniu launa bammei khou hei, khuaipina gayna guang e sa na. Kumna khuaipina gayna guang e tw e tei thu, kaniw hei neihla the. Tabui sw tina tw tei thu, karik karu twna, nabi ta tu bammei ta tei, khuaipina rui guang tu e na. Kum tina Siberia khou rui na guang bammei hei, nam baihmei tuang state khou, termites, insects, locusts tei luai mak ge na. Kaniw thu har peyna sin gay timei thu, insects nunc hei mak ge na ni. Kumta aniu khou thu insects nunc hei na gay timei thu, hei nunc ta rui guang aniu ta kalou ta tuang e na si ni. Hei tei, magaymei publicmei nunc guay bahap talou sa pla re. Kumzaeng khou rui na aniu khouringh khou ra pui swna, khuairu na lam twna, aniu phualou bam tu, nkhuay khou rui na, nkhuay dui phang tuang the. Nkhuay bau guay kiu, nkhuay guay ti kiu swluai ngam khwan di tu, bu khou rui aniu khuay dui lou tow da ni cho ni. Tau hei apaeng khwan chu dam khe. Kumna apaeng, aniu hei, ai ti ro chaeng ai lau khou lung bam gang khou, apaeng khwan le, ai chin chin bammei tuang de. Au, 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 chin chin bam tuang de. Khui hei Dailuang tuang, Luangku forest khou sini na, asan khwan chu bam tuang de. Kum ta chu taanv the. Paeng khwan ni chu taanv the ni. Aniu thu ecosystem akhat khou lung bam zaeng khou rui na ni, with nature, aniu thu akhatna swna lungc kan diu twna, Ravguangc rui na, Noah ganv khou, nang, se kanei, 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 kanei ni khouringh hei, male, female, male, female, all kinds of animals, insects time khe, kaguayna mei tuang hi khou tei lou bam de, kaba nai tuang de na. Ni, zaeng khou rui na, aniu hei Ravguangc rui na damcloumei tuang guay hei Ravguangc rui na gay tei gay ne, damclou bam diu tabui swna, why should we destroy ni? Nguay kan sa kum rui na lungcsi the, twna kap ma, sw bammei tuang, zuanna, sw bammei tuang kini, aniu tuang tribal tuang nature akhat ni, heikumna ni nai. Some people with a very bad intention that if I kill that kind of animals, and if I bring more, if I kill more, then I'm a hero. Ni, ai thu, nangniw suang hei liangmei di he. Aban chum liangmei pu he. Twmei hei swni e si, nam nam nunc na. So we should not have that kind of mindset ni. Hei zau tei mindset tei lau ma. Aniu khouringh khou ra peyna naina samma nruayna khwan tei, chuna bam kang khou adih khang ga nungai sw ni. Heikumna lung bam ngai kan diu. Nchunzaeng nungaina bam kan diu. Aniu tei ni, kaniw khouringh khou ra guay ta swluai guang pa kang khou kamang guang da pun the. Kamang ta thu aniu ni ping ra ning cho. Kumna kamang hei guang pa kang khou, aniu tuang guay ta, aniu tuang guay tluai ta, guay chang ta kum tu thau pun the. Hei na ra ma mansei ta tu pun the. Ni, kataeng mak tim tho. Mi zaeng khou rui na aniu hei khouringh khou ra guay ti hei aniu preserve swna bam kho twmei tuang hei guayna khou salou nimei tuang hei ram de thu, one day or the other day hei guay hei endangered species guay hei, raengdai guay ta, raengdai ta ni how dang chum the, nang puan bammei generation guang da nimei, alau nunc guay sini na, apaeng lun thay dun tram he na. I ask my son, you know what is hoolock gibbon? Thay mak ga tu the ni. Aniu na, nangniw asan tw bammei tuang, aniu rui na thu asan duan he, asan ta tabui sw sa sa thu ti, phay mak ga. Ni. Hei tuang hei, aniu nac nunc guay hei, ramh thay mak gu ngam hin si. Kum de Hornbill tuang importance thay dam khe. Hornbill feather louna aniu alat mak gay di he. Hei hei ni kabah ni thay dam khou. Hei kum zaeng khou rui na aniu guayna, nuhmei kam thu, public nunc guay khou salou nimei thu, preserve sw chuina, swlou o, heikumna aniu tuang la environment hei, sustainable environment and a sustainable development khang, aniu mei guayna taanv sw kho twmei tuang hei, guayna khou hei kumna salou ni. Mpeyna kha thuanc ku the sir na kathuk nai rapmei ta kumna salou kan the. Aniu khou, kala kabi kha twn sa e tha aniu khou modernization tuang ramh ta kapang kazang tuang gaymei azu ni guang the kummei ki kha twn sa e thu aniu khou narrow minded sw hakmei ni. Tau ecosystem lam kaniw a tau tau kiu ho aniu khou meic rammei kumna sina ho guang ti makmei ho kummei khou aniu thuk hak nga laalou makmei ni kummei azu naina bam e kummei, sir na ni thay duhlouna ning thuk lana aniu tuang community gay ra nimei khang ta tat gutlou khatni asai aniu tuang viewers kaguay khang appeal sw chuina swloumei khang ta ni thuanc ku the twna kumna anei tuang interaction e thu kumna luailoumei tuang the. Hei khou a, kabangbi khou salou the ni gay ran tuang the kummei ki kabangbi khou salou khe kummei, four corner of the room khou rui na interact swna bam khou tei rui na sai open space khou kumna interact swna bam tuang e. Sir rui na ni idea gaymei suggest louna aram Dailong tuang Renggan khou kaina sai na interact louna bam tuang the. Kumna extra background lou dat khang mak khe kumna thingnui tuang khwan gaymei, puanliu chu rih rimei khatni, thiuna tuang khwan gaymei rui na nai tuang background khou ni ni kumna music ni sw chuina swlouna bam the. Hei tuang guayna hei guang nimei ganv khou ni kummei ta feel sw tan tana bam khang asai tuang interaction khou rui ni mei guayna khang ni, katitna ni laalou nuhmei nai tha laalouna aniu ni coexist na tat gut cham kho twna kariatlouna sai tuang interaction tu khou rui luailoumei tuang the. Guang dat maksan mei guayna bam chuina bamlouna next episode khou rui riu cham dat la khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.